cynllun seibiant byr, creu amser a lle i gefnogi iechyd a llesiant gofalwyr di-dal. Mae'r cynllun seibiant byr yn cynnig mwy na dim ond newid bach. Mae gofalwyr yn fwy egnïol, yn treulio amser yn yr awyr agored, ac yn ailgysylltu â nhw eu hunain ac a'i gilydd. O deithiau cerdded yn y goedwig i syrffio, mae'r seibiannau hyn wedi sbarduno cyfeillgarwch newydd ac arferion iachach. Mae seibiant byr yn arwain at newid hir dymor, gan helpu leihau straen, codi hwyliau a gwella llesiant meddyliol.